Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ken asó gurúfor báiyain, gom asó né? Alhamdulillah, mui yó gom asóm. Mui yíantu hoddin hóbor no tulómor. Toi onora bicí ode sual goríyore aiyór. Toi no kiyá tulór, ki óiye yían hoór. No, ere yíantu ere hóbor do Mokka tákile tulí farom, ere durmikká hamot aile tulí no farom, en oduwa. Toi uwa óile hamot toi gorom mare endilla hóbor tulí faribá. Toi onora yíantu ziyán niki post diyó, yíanor mare hoódde, zibá niki NUG asé, National Unity Government, ibár torfóttun UN e ziín niki resolution pass goijjé, iínoré furafur support goré. Zibá niki endilla UN Human Rights Council or mare zibá 59 nomboror boithok asé, te ibár mare unanimously resolution uggúa pass goijjé, zibár mare Rohingyar mabala ziín asé, iínot Senior General Min Aung Hlaing furafur zimmadar asé, iínor mare Rohingya koumoré furafur hók di za foribó, ar ziín crime ókkol, yáni ki hosúri ókkol military goijjé, itaráre ICC mare diyóre investigation gorá foribó, ar fade híba mutabek, kanun mutabek sáza diya foribó, enkói resolution pass goijjé dé híba mutabek saá dóite gile, NUG torfóttun statement niyalai dé hondilla hoilé, zibá resolution niyalai iínoré añára welcome gorí, ar zibá niki Senior General Min Aung Hlaing asé, ite Rohingya koumoré crime against humanity mani insanoré no gorédé héndilla hosúri ókkol, insanor kélaf hosúri goijjé dé héndilla hosúri Rohingya koumoré goijjé. Baade itará NUG genocide no hoór, kintu uçé genocide hoiyé, itará yían kúli no hoileyó. Toi yíanolla itarare sáza dé hían añára kobul gorí ar welcome gorí, ar híinor mare hámica háre mikkáttun sáñti dibolla toiyar así, ar fúañti fúañti Rohingya koumoré ziyán niki citizenship asé, yíanoré dibolla añára kobul gorí, ar itarare furafur support gorí, en hoiyóre yó endilla hoiyé. Ehá, ziín niki ICC court or torfóttun Min Aung Hlaing oré dóribolla, arrest warrant bair goríbolla, senior wokil ókkolor torfóttun dorhás goijjé, yíanoré yó añára welcome gorí. Ar ziín niki NUG asé, itará Bormar military ziín niki crime ókkol gorér, iínor kélaf tíyai asé dé, iínor mare hámaka insáfolla, hár ekzonor insáf faa foribó, ar democracy re muúmikká loi zaibolla, fottí ekzonor hókkoré fissá no eriyóre muúmikká loi za foribó dóite gile, ziín niki insáfor falda asé, yíanoré barái loi za foribó, ar ziín niki parliament asé, yían báñgi félai dé hísafe añára citizenship or honó ekkán lorasora gorí no farir. Ehá, yían óile tarár ekkán ek lombor. Baade dusra nombor mare Rohingyar mamalar babote edda ar oinno minority ziín niki Bormar bútore military r oinno átiyar dóijje dé hítarar zulum hádde iínor mamalaré, hás gorí Bormar mamalaré hál goríbolla Rohingya koumoré priority diyóre Bangladecór torfóttun usong gorí héndilla dorhás goijjé dé, zibá uggúa niki boithok September macor mare New York or mare óibo. Ibáttun Bangladece dorhás goijjé dé hísafe híbato hotábattára hoibólla ar moksód zahér goríbolla NUG e toiyar asé, en hoiyóre NUG r torfóttuno hoiyé. Yáni, ehá, duniyaiye dawot dile beggúnoré der, ehá, NUG yó toiyar así, toiyar así hoóde tará ziín niki Rohingyar mamalaré manipulate goríyoré, tará Rohingyar mamala dhufai félaiye fán endilla mikkáma gorí félaiye. Tará ziín niki decór bútore power hárahári der, iín ammare Rohingyar genocide ore fagai golai felaibolla buliyóre tará goiba master plan dhoóñr goríyore goijjé. Eha NUG ye military re sáñza de de yían kobul goré héen hoór, kintu NUG zibá niki NLD party hoó de eriya, ibár hókumot táite óde NUG yó uggúa, NLD yó uggúa. Ítara bos bana nam bodoille de, tarár hásorot ó eddilla, crime ó eddilla, ar lorasora yó eddilla, bos bana endilla sala beraiyóre duniyar muúntu hórat maga foredde hísafe endilla Rohingya nam dórer. Eha tará ziín niki NUG team asé, ítarar bútore aij foijjonto zibá niki 1982 or naingenda ubodde asé, ibáre báñgi nofaré. Eha zibá NUG mare Rohingyar torfóttun zimmadar buli hoi loiyé, íte edde ammuk ói zargói, íte boddila kucíc gorí sar, kintu ítara to kobul nogoré. Ítara ódode zatiyoti, dórmo baade iín forók asé. Kiyólla Borma zati majority beci de hísafe Rohingya koumore endilla citizenship de de híin no mane. Kiyólla hoilé héndilla mainto buli. Tará etodin foijjonto tará beci kucíc ókkol gorér, boiçóke boiçóke héndilla Nattónci aiccé ke ubodde mare asé de 1982 citizenship law zibá niki asé, ibáre báñgibolla kessúye assú píyo goilleyó éçe Mogor torfóttun keénkuwa goré. Mogor torfóttun keénkuwa goré de éçe Arkanor mare Rohingya nái, Bangali asé de, ar ítarare añára Rohingya buli hoi kobul gorí nofarí, eén hoiyóre Moge keénkuwa gorónor zoriya Mogor support ó taráttu lagedde hísafe ítara yíanoré fas nogoré. Ehón Mog baade oinno ódode átiyar dóijje de party ziín asé, tará diín Miyaubai Mahamai Appu asé eriya. Miyaubai Mahamai Appu asé de ítara beggílin ulda. Toi PDF kessúye kobul goillá héçe ar motto kessúye nakobul goré. Kiyólla? Ódode tará dórmore saiyóre Rohingya hodin Bangali ókkol endilla hoiyóre tará híbare keénkuwa goré. Bec majority ye zettót mare keénkuwa goré, kanun íba báñgonor mare nakamiyab ói zagói. Kiyólla Bormar mare hár ekzonore kanun híba mutabek ódode citizenship de. Kintu Rohingya koumore citizenship ottu bair goijjé híba mutabek saddó digiri. Híba mutabek tará kanuni goillé ódode Rohingya citizenship fa, kintu híin tará kanun mutabek nogoré. Yíanolla tará ódode duniyar muúntu hoódde añára ítarare ódode decitta mainní ar tará insáf fade yíano añára sai héen hoó, kintu bútottu saddó óite gile tará Rohingya koumor ziín niki zulum ór híinor mare ehór abas ódda notulé. Moge endilla zulum gorédde híinor mare tará abas notulí nizam mari táikke. Ehá, ziín niki endilla tará bos bana duniyar muúntu mater ar political movement ziín niki asé, iín mutabek saddó óite gile duniyai héçe bálai nofade hísafe zibá international conference uggwá Rohingyar babote óibo de íba ammá dawot nodile ítara agottú fúñziyóre añára yó uçíbolla sai, añára yó hotábattára hoibolla sai, en goiyóre tará yó kuittar goi de, yáni ki théng golai der goi. Kiyólla duniya thíyare tarár óre ódde zulum híin buli hoiyóre buzái di, di niki Rohingya koumore genocide óiye, íba hótom goríbolla, íba buzái felaibólla, ar endilla kessú kessú organization ókkol ódode héçe register gorér, ar kessúye register goilleyó kobul nogorónor zoriya endilla criticize ó gorédde dahá zar. Ehá, héçe bútore ziín niki mora organization ókkol Rohingyar accíl híin ehón ziyata ói óiyore héndilla age age mati matiyóre aiyér, thaime thaime statement niyalar, endilla yó dahá zadde dekór onora. Toi yíanottún endilla Rohingya koum wafes zai faribár honó ekkán óibo de yó no, kiyólla Bormaye ódode no mane. Ziín Bormar military asé, ítara yó no mane, ar Moge yó no mane, yíanolla buliyóre Rohingya koum diplomacy loiyóre zai faribár endilla rasta dahá no zar. Ar dhákottún Mogore mouka diyóre endilla Bangladece Moge bout dhilla goríyore endilla Bangladecor hóti yó gorér, ar ziín niki Mog ókkol asé, hítara hár ekkán siyasi program ziín asé, iínore kamiyabir sáte gorédde dahá zar, kiyólla hítarare ehón Amerikaye full support gorér, ar Yiántu honó thaim mare Mogor fua ókkol endilla Amerika ma gorí no goré, yar age ya bekkúla hala gorí duniyar muúntu elan goríyore gorédde onora dekór. Toi yíanolla ehón de tomar Bangladece Amerikar hotá dóijje eha zin Bandorbon elaka asé héçe, zin niki Mog bagi ókkol asé hítara Bangladecor héçe kaile motor Kuki Ceng boni zagói, Murung ókkol boni zagói. Kiyólla ítara ikká yó citizen, uikká citizen. Tara dinimikká citizen de hísabe Bormát zaile Yakhain, baade Bangladecót aile Kuki Ceng, yáto Murung, yáto Mog. Bangali Mog ókkol en hoiyóre tara yáni ki dui fáth loiyóre kélar. Zendilla niki Folostinor mare zaile Folostinor diyan niki Israeli kobza goijjé de zaga ókkol asé, inor mare Ameriki ókkol héçe zaile mottor ítara giya Israeli boni zagói. Eha, hítara moto zodi Amerika zaite gile, Amerika, Bortaniya, baade Frans, baade Jarman, eçe zaite gile hítara héçiyar decitta boni zagói. Yáni ki tara dual citizenship faiyé de eriya, yáni dunimikká citizenship loiyóre dinimikká faldar. Yíaiyó zin Mog ókkol asé tara kéla íba kélar. Íba mare Rohingya koumottún zodi sóiyi demake nizor koumiyotirore nizor feçor uzu no saiyóre beggúlinor uzu báfiyóre goródde ói gile kamiyab óibo, noóile óde lati hátta zaibo de híyanore dahá zar. Toi onora beggúline buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.